Peter. Eres una coincidencia, porque no hay forma que el destino te haya puesto en mi camino. No, no lo mereces. No hay forma que el universo haya hecho el esfuerzo de ponerte a mi lado con la mera intención de verme con el corazón destrozado. No lo mereces. No mereces este poema. No mereces la luna que conmigo se desvela. No mereces las estrellas que ven cómo te lloro, cómo te extraño. No mereces esta pluma que fue hecha con mis lágrimas. Y aún menos mereces las espinas puntiagudas que a mi cuerpo abrazan. Cada espina un recuerdo, una palabra. No mereciste mi amor ni mi tiempo. Y aún menos mereces el cariño que aún te tengo.